Welcome to In the Loop Bolivia. I am pleased to introduce our featured presenters, Ruth Valderrama and Ninfa Campero Noriega. Ruth and Ninfa have prepared this update on the Unbound program in Bolivia and have included the voices of staff and sponsored families. Ruth Valderrama is the general coordinator of the Unbound program in Bolivia. She is an economist by profession. She started with Unbound as the general coordinator of the La Paz office. Now she oversees the National Bolivia office, and she has been working for Unbound for 20 years. Ruth is married and has 3 daughters and 1 grandson. Ninfa Campero Noriega works as head of correspondence for Unbound in the Valley Zone in Bolivia, which currently has more than 6,000 members, sponsored members. She has a degree in applied linguistics and speaks Spanish, English, and French. She also holds a diploma in project management and evaluation. 9 years ago, Ninfa started at Unbound working as a translator and interpreter. Now her responsibilities include reviewing letters, managing timelines, and training staff. She also worked as head of the scholarship program for the Cochabamba office. Accompanying families and listening to their stories, especially those of the sacrifices that mothers make every day, has taught her many values, which she applies in her career and personal life. Ninfa will present in English, and Ruth will share her presentation in Spanish. I will be interpreting for Ruth along the way. Now I will turn it over to Ninfa. Thank you, Diana. I feel very blessed to be here with you today and share what Unbound means for the 15,452 sponsor members, their families, and the entire community here in Bolivia. We work in 3 main areas of the country called zones. They are Oriente, Valle, and Occidente. Each zone is divided into sub-offices. We currently have 43 of them. These sub-offices are organized in small parent groups called GDIs, Integral Development Groups, which Ruth will share more about later. Currently, we have 73 staff members working for Unbound in Bolivia, many of them working directly in the areas where the families live. Some are even formally sponsored. I will introduce you a couple of them. First is Bianca, a social worker in the Valley Zone, who will share about her experience with Unbound. Hola queridos padrinos, mi nombre es Bianca. Esta oportunidad quiero hablarles un poco sobre mi trayectoria en la familia Unbound. Bueno, contarles un poco que yo fui apadrinada desde los 7 años y bueno, pues eso fue creo que el impulso más grande para poder direccionar mi vida y también la de mi familia. Entonces yo estuve como que unos 15 años como apadrinada y agradezco demasiado a mis padrinos, aunque en ese tiempo eran 2. Entonces ya de posterior a esto, cuando ya terminé el bachillerato e ingresé a la universidad, a la carrera de trabajo social, entonces me hicieron la invitación para poder ser becada. Yo estuve muy encantada de poder ser becada porque siempre veía y decía, wow, ¿cómo lo hacen? ¿Y cómo puedo entrar a eso? Entonces creo que para mí el ser becada ha sido como que un sueño cumplido. Y bueno, pues el ser becada también y estar en el servicio con las familias a mí me ayudó mucho a poder direccionar mi carrera, ya que es el servicio hacia las familias. Posterior a esto ya terminé mi carrera, dejé la beca y por obra y gracia de Dios volví otra vuelta a la fundación, entré como asistente. Y bueno, pues en ese tiempo, el 2017, cuando ya entré como asistente, trabajé con familias en lista en espera, aperturamos fichas. Recuerdo muy bien cuando caminábamos y íbamos hasta el cerro para la apertura de las fichas. Fue una experiencia muy, muy, muy gratificante.
y bueno, pues en mi tiempo ya posterior a esto, ascendí a promotora social, donde tuve ya mi población para trabajar, y creo que fue la experiencia más grande y enriquecedora, porque más que yo enseñar o hacer algo, creo que aprendí de ellas. Ellas me enseñaron muchas cosas, a poder ser fuerte, a poder salir adelante y que todo es posible. Posterior a esto, a la fecha, estoy como líder, como líder en la comunidad Caminando con Esperanza, y es un reto más para con las familias, pero sé que con el apoyo de las familias, los promotores sociales y todo el equipo, sé que vamos a romper esos límites, esas cadenas que siempre Unbound proyecta hacia adelante. Es lo que podría compartir. Gracias. In Bolivia, we have a diversity of cultures and languages. At Unbound, we are united in our mission to help every family to achieve their goals and to transform their dreams into actions that will lead them to a new reality. In this next video, you will hear from Alicia, Program Coordinator, as she shares with you what Unbound has made an impact in her life and career. Hola queridos padrinos, mi nombre es Alice. Siempre consideré a Unbound como una luz de esperanza, pues vinieron a mi vida en los momentos más difíciles que atravesaba en mi hogar. Vengo de un hogar numeroso, 12 en total. Unbound no solo me apoyó de manera personal, también lo hizo profesionalmente. Pues gracias al apoyo accedí a una educación primaria, secundaria y superior. A lo largo de los 15 años de apadrinamiento, conocí a Joanna, Michael y los esposos Dorothy y John. Participé del programa de becas al tercer año de la carrera de trabajo social. Y en la gestión 2012 me invitaron a participar para el trabajo con las familias en el subproyecto BSU como promotora social. Tuve la oportunidad de ser líder de una comunidad. Después me invitaron en oficina central a formar parte del área de evaluación de programas. Y hoy en día apoyo en la coordinación de programas del Proyecto Bolivia. Gracias, queridos padrinos, por haberme apoyado, no solamente a mí, sino también por haber transformado la vida de toda mi familia. Hasta la próxima. As you can see, for both Bianca and Alicia, Unbound has been a vital part for their lives as sponsor members and now as Unbound professionals. And that is primarily because of people like you. Now I will pass to Ruth for her to share about the impact of your financial support. Thank you. Estimados padrinos, gracias a las contribuciones que ustedes realizan, los apadrinados y sus familias son apoyados con beneficios tangibles y beneficios intangibles. Unbound envía fondos para beneficio de los apadrinados. Estos beneficios son entregados mensualmente a través de las siguientes modalidades. Dear sponsors, thanks to the contributions that you make, sponsored members and their families are supported with tangible and intangible benefits. Unbound sends funds to each sponsored member. These benefits are delivered in the following ways. La mayoría de apadrinados reciben sus beneficios a través de transferencias electrónicas a sus cuentas bancarias individuales, que representan el 99.5% del total. Tener una cuenta bancaria les permite tomar decisión sobre el uso de estos recursos. A las familias que no han podido abrir una cuenta bancaria debido a la falta de algún documento o porque tienen deudas en el banco,
se les entrega sus beneficios a través de un cheque. Most sponsored members receive their benefits through electronic transfers to their individual bank accounts, which represents 99.5% of the total. Having a bank account allows them to make decisions about the use of these resources. Families who have not been able to open a bank account due to the lack of a document or because they have debts with the bank are given their benefits through a check. A los adultos mayores o personas con discapacidad que no pueden abrir una cuenta bancaria y tampoco recibir un cheque, ya sea por su condición de salud o por falta de documentos o porque no tienen el apoyo de algún familiar, el promotor social de su proyecto es quien apoya en estos apadrinados y les entrega los fondos en efectivo a través de alguna compra de productos que ellos necesitan, como medicamentos, por ejemplo. For the elderly or people with disabilities who cannot open a bank account or receive a check because of their health condition, lack of documents, or because they do not have the support of a relative, the social worker of that sub-office is the one who supports these sponsored members and gives them the funds in cash or through a purchase of products that they need, such as medicines, for example. Las familias programan el uso de estos beneficios para compra de alimentos, ropa y zapatos, uniformes escolares. También ahorran para alguna intención futura. Por ejemplo, adquirir algún mueble, arreglar su vivienda, pagar la inscripción de la universidad o institutos de educación superior. Families use their benefits for the purchase of food, clothing, shoes, and school uniforms. They also save for some future intention, like to acquire furniture, improve their home, or pay for university registration or institutes of higher education. Su apoyo a las familias por medio de sus donaciones hace una gran diferencia en sus vidas. Ellas sienten que no están solas, que hay alguien que se preocupa para que tengan un futuro mejor. Your support of families through your donations makes a big difference in their lives. They feel that they are not alone and that there is someone who cares for them to have a better future. Aparte de su apoyo económico, sus apadrinados reciben beneficios intangibles. Parte de estos beneficios incluye su participación en un grupo de desarrollo integral, lo que llamamos GDIs. Apart from those things that can be bought with your financial support, your sponsored friends receive intangible benefits too. Part of these benefits include their participation in an integral development group, which we call GDIs. Actualmente contamos con 499 grupos que están conformados por 25 a 30 familias. Se desenvuelven con el apoyo de 5 líderes que son madres o padres de los apadrinados. Ellos tienen diferentes responsabilidades. We currently have 499 groups, each of which are made up of 25 to 30 families, with the support of 5 leaders who are mothers or fathers of the sponsored children. They have different responsibilities. Líder principal es el contacto con él o la promotora. Ella cita reuniones y dirige las mismas. The primary leader is the main contact with the social worker. He or she schedules the meetings and leads them. Líder de finanzas está a cargo del manejo de fondos, ahorros y gastos del grupo. The finance leader oversees managing the group's funds, savings, and expenses. Líder de correspondencia apoya en ser contacto con las familias para comunicar si existe alguna carta o foto pendiente. The correspondence leader is the contact person with the sponsored families. He or she lets them know when there is a pending letter or photo. Líder de protección al menor participa en los talleres referentes a prevención de la violencia y transmisión de los mismos a las familias. Asimismo, es contacto en casos de violencia intrafamiliar. The child protection leader participates in workshops on violence prevention and then offers those workshops to families. He or she is also the point of contact in cases of domestic violence.
Líder de agentes de cambio es la persona que apoya al grupo para identificar las posibles necesidades de su comunidad local y a llevar adelante los proyectos para apoyar esas necesidades. The Agents of Change leader is the person who supports the group in identifying the possible needs of their local community and in carrying out projects to support those needs. Los grupos de desarrollo integral se constituyen en el motor para el desarrollo del programa de apadrinamiento. Gracias al apoyo de sus líderes, podemos dar la atención personalizada que caracteriza a nuestra institución a nivel internacional. The integral development groups are the engine for the development of the sponsorship program. Thanks to the support of their leaders, we can give the personalized attention that characterizes our organization internationally. Dentro de los GDIs, las familias practican el apoyo mutuo, la solidaridad y la escucha. En las reuniones mensuales que realizan, se aprovecha el espacio para transmitirles diferentes tipos de talleres. Por ejemplo, derechos de la niñez y adolescencia, de la familia, de la mujer, prevención contra la violencia, equidad de género, así como la importancia del presupuesto y el ahorro. Asimismo, comparten diferentes tipos de saberes, como tejidos, repostería, macramé, costura y otros. Within the GDIs, families practice mutual support, solidarity, and listening. In their monthly meetings, they participate in different types of workshops. For example, rights of children and adolescents, family rights, women's rights, violence prevention, gender equity, as well as the importance of having a budget and savings. They also share different types of knowledge like weaving, pastries, macrame, and sewing, among others. Queremos darles a conocer también que se llevan adelante programas de apoyo para los apadrinados. We also want to let you know that there are support programs carried out for sponsored members. Coadyuvar en el desarrollo personal de los apadrinados, niños y niñas de 8 a 12 años a través de espacios de formación y capacitación que ayudan a mejorar su rendimiento escolar. Asimismo, la comunicación con sus padrinos mediante talleres de lectoescritura, incentivando en los padres, madres o tutores la corresponsabilidad en la formación y educación de sus hijos. We contribute to the personal development of sponsored children from 8 to 12 years old through training to improve their school performance, as well as communication with their sponsors through reading and writing workshops. We encourage parents and guardians to have joint responsibility in the training and education of their children. A los adolescentes y jóvenes de 13 a 25 años se les pretende incentivar a que puedan identificar sus metas educativas a lograr a través de una herramienta que es el proyecto de vida que les va a permitir la planificación de sus estudios. Adolescents and young people between the ages of 13 and 25 are encouraged to identify the educational goals they want to achieve with the help of a goal sheet called Life Project that helps them plan out their education. Juntos trabajamos para ayudar a elevar el grado de satisfacción y la calidad de vida del adulto mayor. Promovemos la prevención de violencia y les ayudamos a ellos y sus familiares a que conozcan los derechos que tienen los adultos mayores respecto a su seguridad, servicio de salud y otros que el Estado tiene en su favor. Together, we work to help raise the degree of satisfaction and quality of life of the elderly. We promote the prevention of violence and help them and their families to know the rights that the elderly have regarding their safety, health services, and others that the state has to offer. En Unbound Bolivia, desarrollamos diferentes programas en favor de los apadrinados y sus familias. El día de hoy queremos comentarles sobre el programa Agentes de Cambio. In Unbound Bolivia, we develop different programs in favor of sponsored members and their families. And today we want to tell you about the Agents of Change program. El objetivo del programa de Agentes de Cambio es animar a los GDI
a encontrar formas de impactar positivamente a sus comunidades locales, incorporando la característica de visión del mundo, que dice que las familias apadrinadas son agentes de cambio positivo en sus comunidades locales. The goal of the Agents of Change program is to encourage the GDIs to find ways to positively impact their local communities, incorporating the worldview feature, which says that sponsored families are agents of positive change in their local communities. Este programa es posible gracias a un fondo al cual padrinos o donantes puedan hacer una donación para financiar estas iniciativas que surgen de los GDIs. This program is possible thanks to a fund to which sponsors or donors can make a donation to finance these initiatives that arise from the GDIs. En Bolivia se inició con este programa en septiembre de 2018. Se ejecutaron 61 proyectos hasta el mes de febrero de 2019. Durante la pandemia de la COVID-19, en 2020 y 2021, no se recibió financiamiento para este programa, pero en la gestión 2022 se ejecutaron 40 proyectos y actualmente estamos en proceso de aprobación de 42 proyectos más. El financiamiento que Unbound envía para cada proyecto es de $500. In Bolivia, this program began in September 2018. 61 projects were executed through February 2019. During the COVID-19 pandemic in 2020 and 2021, no funding was received for this program. But in 2022, 40 projects were executed, and we are currently in the process of approving 42 more. The amount that Unbound sends for each project is $500. Algunos ejemplos de estos proyectos son instalaciones de cámaras en las escuelas, luminarias en las calles, basureros en áreas públicas, escuelas, canchas deportivas, parques, arreglos de parques, baños en las escuelas y salones para uso vecinal, campañas de limpieza en espacios públicos. Some examples of these projects are installations of cameras in schools, street lights, garbage bins in public areas and schools, sport fields and parks, repairs of parks, bathrooms in schools and classrooms for neighborhood use, and cleaning campaigns in public spaces. El impacto no es solo la mejora de espacios físicos de los lugares aledaños a donde las familias apadrinadas habitan, sino principalmente el empoderamiento y la experiencia de las madres que conforman los GDIs, porque ellas son las que desarrollan todo el proceso, desde identificar la necesidad de su comunidad, hacer acuerdos con instituciones como las juntas vecinales, escolares y las autoridades locales. Ellas realizan el presupuesto y ejecutan la obra. The impact is not only the improvement of physical spaces, of the places surrounding where the sponsored families live, but mainly the empowerment and experience of the mothers who make up the GDIs, because they are the ones who develop the whole process, from identifying the need of their community to making arrangements with institutions such as neighborhood and school councils and local authorities. They are the ones who make the budget and execute the work. Ellas pueden ver más allá de sus propias necesidades, porque no solo su familia se va a beneficiar del proyecto, sino sus vecinos. Asimismo, eleva su autoestima. Hemos podido ver que se sienten felices y orgullosas cuando entregan estos proyectos concluidos a las autoridades locales y los miembros de su comunidad. They can see beyond their own needs because not only will their family benefit from the project, but their neighbors as well. It also raises their self-esteem. We have seen that they feel happy and proud when they deliver these completed projects to the local authorities and the members of their community. A continuación, les presento a un grupo de madres que identificaron un problema en su barrio y juntas, con el apoyo de Unbound, trabajaron para encontrar una solución. Here's a group of mothers who identified a problem in their neighborhood
and together, with the support of Unbound, work to find a solution. Hola a todos, mi nombre es Nami, vengo del grupo de las Águilas, saludos desde Santa Cruz, Bolivia. En este video les comentamos de cómo nos convertimos en agentes de cambio en nuestra comunidad. Mi nombre es Teodora. Detectamos problemas en nuestra comunidad y vimos lo peligroso que era transitar por la zona, por la velocidad en la que circulaban los vehículos. Pedimos a la alcaldía y no nos dieron respuesta porque no tenían presupuestos para la obra. Gracias a la iniciativa de Agente de Cambio, nosotros decidimos realizar este proyecto de la construcción de un rompemuelle en el colegio del barrio. También tuvimos la oportunidad de colocar basureros en el barrio en el proyecto de Unbound. Soy Feliciana, soy del grupo Las Águilas. Afrontemos diversos retos para obtener el desvío de la línea de Trufi y Micro. También fue complicado realizar el permiso de la alcaldía para realizar la obra. Fue complicada la construcción desde el inicio hasta su final, ya que la picada del concreto fue difícil. Tuvimos que pedir ayuda a los vecinos. Soy Fátima, soy la integrante del grupo Las Águilas. El impacto que tuvimos fue positivo, ya que los vehículos redujeron la velocidad. Ahora es seguro para nuestros hijos y vecinos a circular por la zona del colegio. Mi nombre es Domitila, yo participo aquí en el grupo de Las Águilas. Fue una experiencia bonita, aprendimos de las cosas malas y buenas, aprendimos a tener paciencia, aprendimos que las cosas son difíciles, pero no imposibles, y a trabajar en equipo y somos más unidas en el trabajo, en nuestro proyecto, y aprendimos a ser más unidas y pedimos ayuda a nuestro barrio, que ellos se interesaron en nuestra iniciativa. Soy Vicky, gracias por estar aquí. Si desean saber nuestra experiencia o colaborar con nosotras, contáctanos a través de Unbound. Juntos podemos lograr mucho más. El impacto que se vio fue positivo. Gracias a todos los donantes del Fondo de Agentes de Cambio que hacen posible estas iniciativas para el bien de muchas familias y comunidades aquí en Bolivia. The impact seen was positive. Thank you to all the donors to the Agents of Change Fund who make these initiatives possible for the good of many families and communities here in Bolivia. Ahora paso el micrófono a mi compañera Ninfa, que compartirá un poco acerca de la comunicación con las familias y la correspondencia entre apadrinado y padrino. Now I will pass the microphone back to my colleague Ninfa, who will share a little about communication with families and correspondence between sponsored friends and their sponsor. These last few years have been quite difficult for our families. The pandemic had a great impact in people's health and economic situation. Nevertheless, sponsored families have shown us the great capacity for resilience that they have. Despite being in a critical state, they moved forward and they had to think of new ways to support their families and find means to ensure the well-being of their children. Many families decided to move to the countryside to avoid getting sick, and where they could also sow and harvest their own food that otherwise they would not have been able to buy in the city due to the lack of work and economic limitations. Social workers and scholarship students innovate their work strategies to be able to support families in the best way they could. Communication efforts with families in remote
communities was very difficult, but together Unbound staff and families made it possible. Unbound staff went community by community, going to the houses to deliver letters and or talk to each family. Means of communication were created to teach families how to use a variety of tools, such as cell phones and its camera, a variety of applications to create documents. They were taught how to use the internet and how to utilize links to send and receive information. Families made great effort. Many had to travel to places where they could access a strong cell signal, sometimes walking for 2 hours or having someone to drive them to the nearest spot. They also relied on friends and family to communicate with us. Groups of mothers play a very important role. They are the support network in communication. They either notify the family that they have a letter from their sponsor, or they notify the social worker that the family is going through a difficult situation, so that he or she can plan a visit and provide the support to them. Every group leader and its member care about one another, and they are always aware of the situation of the other families. Let's listen to Justina, who is a leader of correspondence in her group, and what it means for her to be able to fulfill that role. Buenos días, queridos padrinos. Mi nombre es Justina, líder de correspondencia del GDI Rositas, mamá del apadrinado Nirvan. En este momento yo me siento muy feliz el ser líder de correspondencia, ya que puedo apoyar a las familias para que tengan una buena comunicación con ustedes, padrinos. Esta es mi segunda gestión como líder de correspondencia. Al principio fue muy dificultoso comunicarme con las familias. Tenía que estar pendiente de llamarles, ya que varias de ellas no tienen celular o no tienen internet. Entonces eso evitaba que ellas puedan hacer las cartas. Pero ahora, con el apoyo de las familias, puedo lograr o podemos lograr enviar las cartas en un máximo de 3 días. Lograr una buena comunicación con ustedes. Lo que aprendí en todo este tiempo como líder de correspondencia fue cómo elaborar una carta. En este proceso entendí que es muy importante la correspondencia. También asistí a talleres donde me explicaron, nos enseñaron a elaborar una carta, lo que yo transmití a mi grupo de desarrollo integral Rositas. Les indiqué cómo aprendí y entonces ahora todas las familias pueden entregar sus cartas puntuales y hacerlas correctamente. Muchísimas gracias, queridos padrinos. Hasta otra oportunidad. Next, I want to share with you the journey of the letters from your sponsor friends to you. First, families participate in workshops where they learn how to use cell phones and all about digital technology to be able to send their letters. Unbound staff uses photos, role play, audio recordings, and video training to be able to send video training in both Spanish and in English. Spanish and their native language like Quechua and Aymara. Then they practice many times to do so. Once the family is ready, the social worker sends a message through WhatsApp to their cell phone that contains a link where they can write their letter and send it to you. The sponsor member or a member of the family writes and uploads their letter to our digital platform. After receiving it, the correspondence department reviews the letter. After review, the letter is sent to translation and then is sent to each sponsor. WhatsApp is the most used tool among sponsor families. Announcement, any pending items, and important information are sent to sponsor families by a member of the Integral Development Group
or its leader. Sponsor families are learning to be more independent with their letter writing process. They get nervous but happy at the same time. They can send their letters directly to our digital platform from their cell phones. This excites them and also encourages them to trust more in their abilities and express what they want in their letters. They feel very special when they receive a letter from their sponsor because only 30% of sponsor friends ever do. Thankfully, we see that this percentage is increasing. I would like to share with you what happens when you write a letter to your sponsor friend. After your letter is received at our office, it is translated and then sent via WhatsApp to your sponsor friend. This process can take a week. The family then reads your letter and replies, which can take another week. When they get together in their group meetings, the social worker gives them a printed copy of the original letter to each family. The whole process of receiving a letter, writing a response, and sending it back to the sponsor can take at least a month. However, there are many factors that may cause a delay, like if the letter was sent by postal mail, for example. Our mail system here in Bolivia is very deficient. Letters can take more than 3 months to arrive, so that is why we encourage you to send an e-letter instead. Another factor that causes a delay is when sponsored children are on vacation from school, because they usually go to the countryside to help the family harvest. This makes it difficult for families to respond in a short time. There are many reading and writing workshops held throughout the year with the families. This is because our educational system is poor or limited in this area. Children and young people do not have the habit of reading and even less of writing. Workshops in oral and written expression help children develop little by little. This also helps them in their school performance, in short and long term. Sponsor families feel honored when they receive a letter from their sponsor. It motivates them to keep working hard to achieve their goals. They know that somewhere in the world there is someone who cares about them, and it gives them hope for a better future. Thank you so much. Now I will pass it back to my colleague Ruth. Para el 2024, tenemos la esperanza y la convicción de seguir caminando junto a las familias apadrinadas, aprender de ellas, de sus retos y esperanzas, apoyarlas y motivarlas para que puedan ir descubriendo sus habilidades y reconociendo sus capacidades. Incentivarlas a que aprovechen esas habilidades y capacidades en beneficio de su propio desarrollo, para que el momento que dejen el programa, su situación sea mejor que cuando iniciaron. For 2024, we have the hope and conviction to continue walking with sponsor families, learn from them, their challenges and hopes, support and motivate them so that they can discover their skills and recognize their abilities. Encourage them to take advantage of those skills and abilities for the benefit of their own developments, so that the moment that they leave the program, their situation is better than when they started. Con esta finalidad, a partir de la presente gestión, hemos comenzado a trabajar con una herramienta que se llama Semáforo de Eliminación de la Pobreza. La misma pretende apoyar a que las familias puedan analizar su situación real a través de 6 dimensiones, que a su vez están divididas en indicadores. To this end, as of this year, we have begun to work with a tool called Poverty Stoplight. It aims to support families to analyze their reality through 6 dimensions, which in turn are divided into indicators. Las familias puedan identificar los indicadores marcados en rojo o amarillo a los que deben poner atención, plantearse objetivos y las formas de lograr los mismos en un tiempo determinado,
Los datos que tenemos de la aplicación de esta herramienta van a permitir que en el equipo podamos orientar los programas de acuerdo con las necesidades de las familias. Families can identify the indicators marked in red or yellow, to which they should pay attention to, set objectives, and identify ways to achieve them in a given time. The data we have from the application of this tool will allow the team to create programs according to the needs of the families. Enseguida quiero compartir este video de don Marcos y su esposa, que comparten lo que ha significado para ellos tener el apoyo de un padrino como ustedes. Next, I want to share this video of Marcos and his wife, who share what it has meant for them to have the support of a sponsor like you. Muy buenos días, estamos aquí junto a una de las familias apadrinadas que es parte de Unbound y el día de hoy nos va a compartir un poco de su testimonio que ha tenido a lo largo de estos años en Unbound. Muy buenos días, licenciada, buenos días a todos los padrinos que nos están viendo. Bueno, mi nombre es Marcos, soy el papá de uno de mis dos hijos que están apadrinados y es mi esposa Melania. Nosotros estamos muy gozosos de ser parte de la familia de Unbound, de la cual pues ya estamos casi cerca de 6 a 7 años, ya siendo parte de la familia Unbound. Entonces, pues agradecidos. ¿Qué aprendió y qué logró durante este tiempo en la institución? Bueno, lo primero que aprendí fue la responsabilidad, que eso es lo que creo que muchas de las familias hemos logrado hacerlo. Hemos logrado también, digamos, a través de la ayuda de los padrinos, pues hemos podido también mejorar en el tema del estudio de nuestros hijos, la mejora también en la educación y muchas otras cosas más que creo que cada familia ha sido beneficiada y ha ido remarcando esto. ¿Qué mensaje daría a los padrinos? Bueno, uno, agradecer a todos los padrinos, doy gracias a Dios por sus vidas, especialmente a los padrinos de mis hijos y de cada uno de los apadrinados también. Agradecer y siempre rogarles que siempre ellos puedan siempre colaborar, coadyuvar en cada familia, porque todas las familias son familias de escasos recursos, muy necesitados. Entonces creo que yo pediría que sigan pues con esa bendición de seguir, con ese corazoncito de poder seguir apoyándonos y de la cual pues nosotros como grupo vamos a seguir también mejorando y aprendiendo muchas cosas más. Muy bien, muchas gracias. Gracias, padrinos. Gracias, padrinos. Muchísimas gracias. Los apadrinados y sus familias son la razón de la existencia de Unbound. Estimados padrinos, gracias al apoyo que ustedes les brindan, es posible llevar adelante todos los programas y actividades. Sponsored members and their families are the reason for Unbound's existence. Dear sponsors, thanks to the support you give them, it is possible to carry out all the programs and activities. Unidos a través de esta gran familia, podemos lograr y superar los obstáculos con optimismo y motivación, aprovechando las oportunidades que se nos presentan día a día. Muchas gracias. United through this great family, we can achieve and overcome obstacles with optimism and motivation, taking advantage of the opportunities that are presented to us day by day. Thank you. Thank you, Ruth and Ninfa. We appreciate you for being with us and for an outstanding update. Thank you for highlighting the ways your team is working with families in Bolivia. Sponsors, this is all possible through your sponsorship of your sponsored friends, along with the amazing leaders like Ruth, Ninfa, and the sponsored children and their families. Thank you so much for supporting Unbound to make this work possible. Now we have time for questions. Please use the Q&A feature in your Zoom toolbar to send us your questions.
We will not have time to answer all of your questions, but again, please use the thumbs up feature within the Q&A feature in Zoom to vote up questions that you would like answered. My colleague Leslie will be supporting us with this section, and Oscar, another colleague from Bolivia, will be translating for Ruth. Thank you, Diana. While people get their questions in the Q&A section, I'd like to begin with a question that we commonly hear from sponsors. Ruth, los padrinos seguido preguntan si el programa termina cuando un amigo apadrinado llega a una edad definida. ¿El apadrinamiento termina cuando un apadrinado cumple los 18 años? Ruth, sponsors often ask if the program ends for a sponsored friend at a specific age. Does sponsorship end when a child turns 18? Ruth, would you please speak to that? Gracias por la pregunta. El apadrinamiento no termina cuando el apadrinado cumple 18 años. Unbound le continúa apoyando mientras estudie hasta que pueda salir profesional. Thanks for the question. The sponsorship does not finish when the sponsored friend turns 18. Unbound continues supporting the sponsored friend while he or she continues studying. Thank you. Ninfa, Karen tiene dos preguntas. ¿Cómo puedo saber que mi amigo apadrinado está recibiendo mis cartas? ¿Está mejor escribir por correo regular o por e-carta? Ninfa, Karen has two questions. How do I know that my sponsored friend is receiving my letters? Is it best to email or send letters by mail? Thank you, Karen, for your question. Well, yes, it's better if you send an e-letter to your sponsored friend because, as I said before, the mail system here in Bolivia is very deficient. It's really, really slow, so letters take much longer to arrive to your friend. And well, you will know that they are receiving your letter because they respond. They really get really excited when you send a letter, so they respond as soon as they can. Thank you. Thank you. Ruth, Lisa asks, si alguien está esperando ser apadrinado, ¿tiene acceso a algún programa mientras esperan? If someone is waiting to be sponsored, do they have access to any programs while they wait? Mientras esperan, nosotros tenemos algunos talleres con ellos, principalmente para que puedan identificarse con el programa de Unbound. While they wait, we have different workshops with them, especially with the objective, with the goal that they get identified with Unbound and the programs. Thank you. Ruth o Ninfa, Shelly pregunta, ¿pueden explicar las expectativas o requisitos para entrar y permanecer en el programa de Unbound? What do you expect from people who enter the program and what disqualifies or qualifies a person? Bueno, lo que nosotros, las expectativas que tiene Unbound para los apadrinados, primero es que tengan una necesidad económica, que necesiten del programa. Luego, que ellos realmente quieran participar en diferentes talleres que les van a ayudar a superar su condición. Wait, what we look for or what is required to be part of the sponsorship program is, first of all, the economic need. The families have to have an economic need, and after that, the will they have to participate in the activities and the programs that of the sponsorship program. Thank you. Ruth, Janet asks, what is the typical annual income for families? I want to understand how much my gift supports their monthly expenses and living expenses. How much are we actually helping the families? ¿Cuál es el ingreso anual típico de las familias? ¿Puede darnos una idea de hasta dónde llega mi donación del apadrinamiento? Pregunto si mi contribución mensual realmente marca una diferencia para ellos.
Bueno, contestando a la primera pregunta, que a cuánto más o menos llega el ingreso mensual de las familias, aproximadamente a $200. Y bueno, la contribución. Answering the first question, about the income of the family is approximately $200. Y respondiendo a la otra pregunta, ¿cómo apoya su contribución? Su contribución apoya demasiado, porque no solo es esa contribución económica, sino que a través de su donación nosotros podemos desarrollar los programas que les hemos explicado. And about your contribution, it's a huge support for the families, because as we talked before, it's not only the economic support, but your contribution also helps to perform all the programs that we have already talked to you. Y lo que esperamos es que durante el tiempo que están, ellas puedan realmente desarrollar sus capacidades y tener un futuro mejor. And what we expect is that the families can develop their capacities, their skills, so they can have and build a better future for them. Gracias. Ninfa, Leslie pregunta, cuando hago una donación al fondo de cumpleaños, ¿cómo beneficia a mi amigo padrinado? Leslie asks, when I donate to the birthday fund, how does my sponsored friend benefit? Thank you for the question. Well, when a sponsor sends an extra money for the birthday of their sponsored friend, they receive the money. Every sponsor friend receives an amount of money in their birthday. Yes, so they can buy whatever they need the most. They get the chance to choose what they want to buy for that day for the children or the sponsored friend. I don't know if I answer the right question. Yes, thank you. Ruth, Tyler pregunta, ¿cómo seleccionan los niños y ancianos para entrar al programa de apadrinamiento de Unbound? Y otra pregunta es, ¿cómo aprenden de Unbound? How are children and elders selected to be in the sponsorship program? How do they learn about Unbound? A la primera pregunta, normalmente la familia viene a buscar ayuda a las oficinas que tenemos en las zonas. Ellas, los promotores sociales reciben la información y hacen una visita domiciliaria para poder ver su situación. Answering to the first question, the families come to the offices that we have in the sub-projects and the zones, and the social worker takes all the information, and after that they program a home visit in order to get more information about the family and the needs they have. ¿Y ellos cómo conocen de Unbound? Normalmente a través de sus vecinos, a través de algunos conocidos o sus familiares que participan en el programa. And about the second question, the families hear about Unbound from their neighbors, maybe their relatives, or other people who know about the needs they have, and they tell them about Unbound. Thank you. Tyler, you had also asked about referring someone to the program in Bolivia. Currently, we're not accepting requests for sponsorships for specific individuals. Our current focus is finding sponsors for the thousands of children currently on our waitlist today. Thanks for your question. All right, so this is our last question. Ruth, Leslie pregunta, mi amiga padrinada y su familia viven en La Paz. Ellos reciben atención médica y dental a través de mi apoyo de Unbound. Me preocupa que mi amiga padrinada y su familia reciban atención médica primaria, buena nutrición y atención dental. Does my sponsor... Oh, voy a decir en inglés rápido. So the question reads, does my sponsored child and her family in La Paz receive preventative medical and dental care from my support through Unbound?
I worry about my sponsored friend and her family getting the appropriate vaccines and primary care, good nutrition, and dental care. Gracias, Ruth. Gracias. Bueno, de hecho, el Estado proporciona un seguro universal de salud al que pueden acceder todas las familias y todas las personas. Well, in fact, the state has a universal health insurance for the families, in which all the Bolivian people can get or accept. Específicamente, la contribución que usted envía la puede la familia orientar a su atención en salud, sea dental o médica general. And with the contribution you give, the family can also cover the dental care or any health need they have, so they can also make a good use of the contribution to meet those needs. Muchas gracias. Those are all the questions that we have time for today, so I'll go ahead and pass it back over to Diana. Thank you. Thank you, Leslie. And thank you again, Ruth and Ninfa, for such a great presentation. And many thanks to all of you for joining us today. As you've heard, your support is making a difference. Through sponsorship or through donations to the scholarship program or the Agents of Change grant, lives and communities are transforming. I urge you to think of one person you could talk to today about making a direct impact on the life of a person in need, whether it be through sponsorship or a donation. Who is that person? How would you reach out to them? Would they prefer a text, a link to today's webinar recording, or maybe a phone call? Reach out to someone this week and open the opportunity for one more family to overcome poverty. As I mentioned earlier, you will receive an email with a link to the webinar recording, so stay tuned to your inbox. This would be a fantastic opportunity to share the recording with someone you want to introduce to Unbound. A survey will appear on your screen as you exit. We would love your feedback on today's webinar. You can also find the link to the survey in the chat window. We will be enabling the chat again. So if you want to say some words of encouragement or gratitude to Ruth, Ninfa, or Oscar, or any of us, you can go ahead and do so. Thank you so much for joining us.